Yo. Yo, Da. Urang lai disuruah ka sawah tadi. Di Sarayo. Agak batigo atau barampek tadi tu. Jadi, kalau capek jo ka sawah, ndak tantu nan ka dikaca ko. Sawah awak antah nama. Si Rahmat ado nak pai ka sawah? Indak ado yang sawah. Nang ngecek kali yo nak pai ka sawah, cek nak kono apak. Nama si Rahmat ni? Ko masalahnyo urang ado ebo-ebo tu pai ka tampek sikat. Eh, iyolah, baa carito. Urang dek tasuruah ka sawah, basarayo ka sawah kini. Oh, kalau sobok dari si Rahmat tu, tolong nak capek pulang, ha. Ayolah, ado-ado sajo. Yolah, ka sawah, ko udah kecek. Lah, udah ka sawah lo. Ah, jadi lah. Assalamualaikum. Salam. Ah. Ah, ambiak lu. Kama se ndak ado pulang-pulang. Nolong apak, wah. Yo bana nolong apak sawah. Ai. Mai. Ang baru si bansi jo, antahlah bansi ang siko kalua, nak danga caliak arang. Si Puan diciluk urang dek ang, dek ampun dek ang. Ciluk urang? Yo, ciluk dek urang dah sabanta ko dah si mudo dek ang, sapanjang jalan antah dek kibaco dek ang. Di baa carito tu, Min? Anak muah lah den manjaleh dek ang tu. Tolong jaleh ciek mudo, ndak bisa, sasak angok den mudo. Di rantau dek urang tu dek ang. Awak lah jaleh ciek. Nampak den si Ayu jo si Puan ko dari ateh. Ah, ndak lamo mamakiak no. Sering kajan ka ateh. Iyo no batigo no di ateh tu. Oi, didongkak den no, sudah dikaja tu. Tigo-tigo baa dek ang ko? Diciluk no dek urang. Si Puan diciluk urang? Iyo. Tapi den agak ragu den dek ang, Mat. Masalahnyo dek ang ado kemungkinan awak ko nan kanai dek ang ko batigo. Masalahnyo pas urang si Puan pulang mandi nan kek tu, ado urang nampak awak nan pas nan mariak ngulalang-lalang di sawah tu dek ang. Mungkin bisa jadi paja tu nan maadu-adu dek ang tu, bisa jadi juo nan maliang ko dek ang, nan manciluk ko. Den raso iyo paja ko. Jadi ndak tantu lo jo paja ko, lo sia paja ko. Den jo urang ndak tantu, den sakik ati ang, sakik ati den, den lari-larian, den nan tantu, den salah, den ndak den guluang api sawah tu, den. Iyo, baa lah. Baa tu nak rancak jadi no dek ang li. Baa rancak mudo. Bah, Mai, manciang cak kini, Mai. Manciang, manciang. Buat lah, urang awak dah aman. Lapehan, ya. Tanang kecek inyiak, kalau ambo tanang, ha, kok ndak inyiak agiah ka kuciang inyiak di rimbo. Ha, kau. Gunuang, ha, salamo inyo gunuang. Nan aden, kalau inyo ngamua patuah, ah, inyiak, ah, inyiak antam pulang. Ha, inyiak antam pulang. Lah barasiah carito aku gunuang, ah. Tanang, aman. Tanang, tanang. Kalau ndak ka inyiak agiah ka kuciang inyiak di rimbo. Tanang, kalau patuah ka inyiak, ha. Ado di inyiak iko tu. Ado di inyiak. Boneka inyiak ka ado, rumah inyiak cek sunah. Taranak rajo ciko mah? Atu di tangah iyo di bawah ciko. Banyak na injong no. Ah, nyo ndak biaso bakabek tu mah, Tuan. Ha. Ambo lapeh se ni, tu lah lari dah kateh ko, Pak. Bialah dulu no ka pedang sabiko tu. Pacok mantun, asa ka rimbo lah mantun. Ayo, taranak ndak biaso bakabek, eh. Nan tarang salak dari teh dah. Untuak manggareso di ateh, Rajo. Tu salak nah, yo salak si anu di mana tu, Tuan? Woi, woi, woi! Ah, tu ah. Ni babaliak ko, Rajo. Anu kalau manangan salak. Ini je, Mbak. Baliak nah tu. Hah? Baliak nah tu. Inyiak Ansan. Ah, kampuang Inyiak ampia no, ndak jauah kampuang Inyiak tu. Iko sarasah aia tajun ah namo no ko, Tuan. Rancak bana turun aia no ka bawah, Tuan, ah. Iko nan lurah Datuak Bucu tu, Rajo. Dulu waktu ambo jarang gaek dulu ko, ko baserah ketek, eh. Iyo, iyo, iyo. Kamari dulu ko. Iko parak tabo dulu ko, Rajo. Di ateh tu pondok ko dulu tu. Jadi makono asa labiah ambo kayu di rumah, taruih ambo kamari ko. Rancak bana. Ha, nampak di Rajo kan. Ko lansuang aia ko dari gunuang. Sakati lo sumbayang? Di sumbayang lo ko. Kalau tidak matoari ko, alah condong kasa awak ko. Ayolah, betul. Sumbayang lo. Aziz, sumbayang lah, lah, lu. Ah, takatik. Alah, tinggi ari rumput aku takatik. Pulang awak ni. Saba ado, Rajo. Ko masih dek pado ari maninggang pado maso ko. Apo hal ni? Kayu ka bakabek tu. Nah, aku taranak lu pulang lo tu. Kama lah. Tapi salak, salak dah taranga li tu. Ko ayo bunyi. Cuma tahu diri angko tu. Ah, ya. Asok ado tu, Tik. Dah, dah. Ah. Dah. Ko bakecek undang urang tuo ko, Rajo. Ha. Oh, ya Allah. Nan biaso ko, ah. Ado nan tadi di tempat itu ko. Biaso ko. Ndak usah kayu kito baok, Rajo. Ko lah tando ko. Nah.